Tala Fou o tala mai Ausetalia. O lo iei pei mau ngase tangata to lima, lena manunu o mai le whaalawelawe Bondi se i wanganai, si pepe iwa masina leo wa whailua mai le so, ua te ai tua. O se ripoti mai le matanga luenga rasoi fōmalo reina New South Wales, tu ina mai le ripoti ma o wha Solomon Wia fo i la tauia, o se alima se tamai tai o lo i wharamai o St. Vincent, o le isi fo i alima le tamai tai le Royal Prince Alfred, ma le isi tamai tai o lo i wharamai o le Royal North Shore. O le whaalawe lea na maaniri waitanga te to ono ina wanga iane le rio Joel Couchy ma oso whai la tauia le Westfield Morley Bondi Junction i le aso se furu toro le masina nei. Whaita wafe na poto le po na po se sauninga o mori inga o na whaia i le whai tūra barea e mana tu aiso i fuo na i tangata o maririu e au fiei ma le tina o si pepe lea ua te ai tua. O le sole e toi tura iei le whamsinonga whao ngā ise fiso ta inga i le video, le tamaita i o Erin Patterson, nena moria i morianga e toru o le fasio te tangata i a Novemba tau sangataruai, ina ua maari riwai nisi oro na ainga, o Don McGale Patterson e ta i fitu su tau sanga, a toi marisi tina e ono surona tau sanga o Heather Wilkinson, i le mai o sa rātou tau mawhatanga na saunia e re ua moria, i le masino i unai o le tau sanga lava na te nei. Moria fo i Erin i morianga e rimo le tau pure fasioti e au fiei manisi tau mwhainga o lo whataua ina sa whaia e whao o aire oti ino na tō rua sai ai o Simon. E o mai le te minei oro i APR lea tamai tai le vainga neu a lo whatu ranga le matau pure mo le whonga ina le whamsinonga i le aso tolu o me. E se furulua atau ali i ua whamatu mai nei e leo i le lātou suenga o le wharawalawe weekly le nos fa iei se whaawhianga inga o whaia se sauninga whaasara lautu usao i le interneti. O ata iau i lātou nā o whiere bevesi le na tupu i whawhuane o le no whanga whaatau nu waire sauninga i le aso. Na marinu ai whai awa le lotu ma le talavou le ai le whaalawalawe sa whaamanu ali ai fo i ma leo au tau mo whaia whaafire e mure bevesi na tupu i whafo mai o le Christ the Good Shepherd Church. E tō tōru ari i ua mai ona mōria leo i le nei mata upu ma o ata lai se funu mare rua wa whaamatu mai o lo una i ai ni se sira fia i la tau ia ina i avala wana i leo e wheso soani i le suenga o lo whaia. O whaamatala i ripote le 7 News i le sole mariwa se tangata te pasika i le ACT e lata le tua oi mani usa wale se i le awa una na nafi. Whai mai whamatalanga nanga i atu tangata le whasfurona tausanga i lana wilafi i Brindabella Road i Corrie a e wheto ai eima se la au e mau atu e nisi e whailawa se tinga ina ma e ui ngā ruenga la vea ina whaatino peitai e le imanuia mamariwa i lava le wharma i Canberra. E le mai loa le mafuanga le la vea o lana wila ma watalo sanga fo i leo i le community e ono si le whiani whamatalanga i e whesota i ane wa ato ai i sia tangata le toa whao soifua wa mau i rungo ala te tele i le whai tūrea i le neitu sanga. Tala muri, e whaisi tele o a onga lau tele public schools i Western Australia i le taumate o le ama tele na le ai nisi e iai le so atai au pe a whatanu ina le solo te e le whaitau se lau o whai a onga leo whatulanga i le fo i whai tu o Ausetalia. Paamaria mai e le matanga ruenga o a onga e valu se tolu a onga e au fiei ma onga a mata o le a fia le nei whatau. Mai lea o whainga o ta ua e luas fururua a onga o le a matua i tāpunia lava pe a whaia le solo te a o isi a onga o le a te talapea. Mo a onga i e te talapea na o le tai au e whaia i a onga a i la tauia o na tāpunia lea i le teime le solo te o le mata upu lava i te tongi e mafuai le solo te a whaia a onga e meiso tūranga o le o whaatinoa i a lātou ngā nuenga. Whai mai a lātou i se tusi sa tu inatu i mātua e mana na o ina ia sira totoa na matanga luenga o a onga i le mata upu o lātou whina wina ia atoai ma tala noanga e te tauana whaia. Tala ia radio Samoa mai Ausetalia i le amatanga o le nei vai aso.